صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. في السراء والضراء, вайга паргӀато еча а Даьлах кхера деза вайга, вайга хало еча а Даьлах кхера деза вай. Шинна хьалехьа вайга Дала шийх кхера йоах вайга. Дала Къуръан тӀа йоах: واتقوا يوما, денах кхералаш, ترجعون فيه, шийна чухьа, إلى الله, Даьлага шоаш дерзадергдолча денах кхералаш. ثم توفى كل نفس, хӀара дегӀа дӀалургдолаш дола денах кхералаш, ما كسبت, цо хьадаь хӀама. وهم لا يظلمون, зулам дергдац царна, йоах. Ӏа даь доацар Ӏа тӀадулларгдац хьона. Ӏа ца даьча хӀамах бехктокхаме оттавергвац хьо. واعلموا عباد الله, Даьла лаьш ба-кх укх чу вӀашагӀ мел кхийттар. Дала царех долда-кх вай. Вайна ха деза: أن الصبر, сабар дар. Сагагахь сабар хилар من الدين, динах сен когаметта лоархӀаш да из. Сабар дар дингахь сен когаметта лоархӀаш да. بمنزلة الرأس من الجسد, дегӀагахь корта мо да шоана из, йоах цо. Корта тӀера дӀабаьккхача дегӀ пайдана дац-кх. Из санна дингахьа корта мо да шоана сабар, йоах. Иззал вай леладе дезаш, вай лораде дезаш дола хӀама да сабар. فلا إيمان, иман дац шоана, لمن لا صبر له, шийна сабар доацар вий, цунгахь иман дац шоана. Дала сабар долчарех долда вай. وما أعطي أحد, цхьаннена денна дац, خيرا, дикагӀа долаш, وأوسع, тӀех шортагӀа долаш хӀама денна дац, сенал, من الصبر, сабарал. Дала адамна даь долаш дола дика да адама сабар де хар. Из сабар дарца, цу сабарца хьагучавоал хьона наха юкъе дикагӀа вар, хьаькъале вар, чӀоагӀагӀа вар. Сабар дохадарца хьагучавоал хьона ийша вар, чӀоагӀа воацар. والصبر, сабар, من مقامات الأنبياء والمرسلين, Дала дунен чу байта болаш болча пайхамарий, Дала дунен чу байта болаш болча Даьла элчий моттигаш я из, моттиг я из, сабар яхар. Цар леладаь хӀамаш да уж. وحلية الأصفياء المتقين, Даьлах кхераш болаш, цӀена хинна болаш болча овлияий, Даьла гаргара наьха духар да из сабар. قال الله تعالى, Дала йоах, عن عباد الرحمن, Даьла лаьш хьехабеш, АллахӀа ший лаьш хьехабеш Къуръан тӀа йоах: أولئك, уж нах, йоах Аз хьога, сабар даь нах, يجزون الغرفة بما صبروا, цар сабар дар бахьанца Дала ялсмален чу цӀенош кийчдаьд хьона царна, йоах. Из бекхам бергба хьона царна ялсмален чу. ЦӀаькханахьа Дала йоах عن أهل الجنة, ялсмала ахӀлой бувцаш. قال عز وجل: والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Масса йолча наӀарах, цу ялсмален дуккха наӀараш я цун. Цу масса йолча наӀарах малейкаш чуухаргда цу ялсмала. Цар фу яхаргда? سلام عليكم яхаргда цар ялсмала боахкача нахага. بما صبرتم, оаш сабар дар бахьанца Даьлагара салам да шуга. ТӀаккха цо хьахайт сабар даьраш цу кӀал хургболга. فنعم عقبى الدار, шоана Дала даь дика, шун белха тӀехье дика я шоана яхаш, оаш сабар дар бахьанца яхаш, малейкаша салам кхайкадергда царга, хӀара наӀарах ялсмала чу ухаш, йоах. Дала царех долда вай. Сен тӀехьа сабар дар? Даьла кхела тӀехьа сабар дар. Из Даьла кхел еча, эгӀазло Ӏа Далла тӀехьа гуча ца яхар. Хьо вийха ца хилар, Даьла кхел йолга ха а ховш хьо сабар деш хилар, из да из сабар яхар. فالله, АллахӀ-м, هو المتصرف, хӀама хувцаш вар АллахӀ ва-кх. بعباده, ший лаьшта долаш дола хьал, كما يشاء, шийна лайнача беса хувцар АллахӀ ва. فلا اعتراض عليه, цунна тӀехьа духьале яр дац. Дала хьал хийцача, Везан Даьла, хӀана хийцар Ӏа ер аьнна, духьале йиш йолаш, низ болаш цхьаккха а вац, е е бокъо яц. له, цу Далла, الملك, паччахьалкхе цунна я-кх. Ший доалахьа дола хӀама, ший безам болча дӀа-хьа даккха йиш йолаш ва-кх из. وله الحمد, хоастам бар из ва-кх. له الخلق, деррига кхоллам цун ба-кх. وله الأمر, беррига болх а цун ба-кх. بيده الخير, ший бе дика доаллаш вар ва-кх из. وهو على كل شيء قدير, масса долча хӀаман тӀа низ кхоачаш вар ва из. Вай къам СибрегӀа дига денош да-кх ераш. ТӀаккха тахан Даьла кхел цу заман чакхъяьннай, вай дӀабаха бола дикагӀа бола боккхий нах. Наькъа болхаш а, арабоахаш а, Даьла кхела раьза болаш, из Даьла кхел йолга ха а ховш, цунца цхьана эгӀазло гуш ца йоахаш, миччахьа тхо дӀадохийте а, тхо дӀадахийтача метте АллахӀ ва-кх яхаш, Даьла воацаш тхо дохийтаргдац яхаш, цу Даьла кхела раьза болаш сайцаб уж. Из да из иман, из да гӀулакх, из да Дала дайташ долаш дола хӀама. Иштта, يعلمه العبد, лаьна ховш да из, бала бий боагӀаш бола. أن البلاء لنزوله أسباب, адамага бала боагӀаш хилча, бахьанаш долга ховш да вай. بعضها, царех цхьадола бахьанаш, ربما يعلمه العبد, цхьадола бахьан ховш хул, цхьа саго цхьа хӀама харцахьа хьаде, шийга бала байт цо. Амма бакъда, وبعضها, цхьадола бахьанаш, цхьабола бала беча, لا يعلمها إلا الله, АллахӀа мара хац. Фу бахьанца из бала бер аьнна, вай вошкара кхелаш е йиш яц. Далла хов из, Дала шийгара дитад из. Амма бакъда, Дала вайна даь дика малагӀа да? فالمؤمن, иман дола саг, يعلم, ховш ва-кх, أن لدفع البلاء, тӀабена болаш бола бала, масса бола бала сенна бенаб ца хой а, тӀабена латташ бола бала, أن لدفع البلاء, бала юхатохара, ولرفعه, из дӀаайбара, أسبابا, бахьанаш долга вайна хьахайтад Дала. Бена бий бала, из дӀабаккха бахьанаш да шоана, йоах Дала. من أعظمها, доккхагӀа дола бахьан, бала тӀабеча из бала дӀабаккхара, لجوؤه ودعاؤه وتضرعه إلى مولاه. Хьай Даьлага хьо хьаставалар да хьона, бала дӀабаккха хьо воале. Хьай Даьлага Ӏа дуӀа дар да хьона, хьай Даьлага Ӏа хьай болх дӀа а бенна, цунна хьо тӀавезар да хьона. Амма бакъда, хьабеначул тӀехьагӀа из бала дӀабаккха бахьанаш вайна хьабелгалдаьхад. Уж бахьанаш да вай дӀабаха дикагӀчар хьаийцараш. Тобаш даьд цар, Даьлага хьаста а беннаб уж, вӀаший дукха бийзаб уж. Вай цигара Ӏоарабовлалехь, кхыметтел Ӏаламнах дӀаорцагӀбаьнна, дӀаболабалалехь, юкъе мел лаьтта довнаш тахан денз цхьа дӀадаьннад аьнна, нах вӀаший къинтӀера баьхаб цар. Цига Ӏобахача а наха юкъе вошал оттадаьд цар. ТӀаккха из бахьанех бахьан малагӀа да юха бала дӀаайбара? Вайна из хьабӀаргадайнад, нах юха цӀа баьхкаб. فالإنسان, адам, ربما يصاب بمصيبة في نفسه, ший дегӀагахь бала кхоач цхьадолча хана адамага. أو مصيبة في أهله, е дезалагахь, цӀен нахагахь бала боагӀаш ва, е новкъосташкахь, أو في أصحابه, асхьабашкахь бала боагӀаш ва, е юрта бала боагӀаш ва, е мехка бала боагӀаш хул. Амма бакъда, из бала хьабеча, صارت, из хул, المصائب, уж доагӀаш дола балаш, تكفيرا لسيئاته, хьа къинош Ӏодоахаш, хьа къиной каффарат-м да хьона из, йоах цо. Из бала хьа мел бена саг, цӀагӀара араваьккха, мехках дӀавахийтарал йоккхагӀа сагото тӀакхоачаргьяц-кх. Из сагото хьайоагӀарг ма яц хьона, йоах, Дала хьо къинох ӀоцӀенвеш мара. Хьа къиношта каффарат деш мара. ТӀаккха цудухьа йоах вай из. Цун къайле Далла мара хац. Хьо даржангахь Дала лакхвоаккхаш мара, Кхыча бахьанца хьо кхоачаргвоацаш йола ялсмале хьона Дала кхоачаргйолаш мара, Дала цхьайола саготонаш яйтац шоана, йоах. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: «ولنبلونكم», шо зенне зувргда оаха, йоах Дала, «بشيء من الخوف», кхерам тӀабайта зувргда оаха шо. «والجوع», моцал тӀаяйта зувргда оаха шо. «ونقص من الأموال», рузкъашка, рузкъаш эшадаь зувргда оаха. «والأنفس», дегӀамаш эшадаь зувргда оаха. «والثمرات», сомаш эшадаь зувргда оаха. Амма бакъда Дала фу йоах: «وبشر الصابرين», сабар дечаьрга кхаъ баккхалахь, йоах. «الذين», уж нах ба уж, «إذا أصابتهم مصيبة», царга гӀайгӀа кхаьчача, «قالوا», яхаш бараш ба уж: «إنا», тхо, «لله», Даьла да, «وإنا», тхо, «إليه», цу Даьлага, «راجعون», дерзаргдолаш да. «أولئك», уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, «عليهم», цу наха тӀа, «صلوات من ربهم», Даьлера салаваташ да хьона, «ورحمة», къахетам ба хьона, «وأولئك», уж нах, йоах аз, «هم المهتدون», Дала нийсбаьраш уж ба хьона, йоах. Хьал цу аятага Ӏамал де, Ӏамал хьоахадаь хӀама. Дала зенне зувргда аз, йоах Дала. Кхерамаца зувргда, боккха кхерам хиннаб вай къаман тӀабенар. Моцалца зувргда аз, йоах, моцал хиннай. Рузкъаш эшадерца зувргда аз, йоах, рузкъаш эшадаьд. Сомаш эшадерца ялаташ сомаш эшадаьд. ДегӀамаш эшадерца зувргда аз, йоах, дегӀамаш эшадаьд. Амма бакъда из берригаш болх Сибрех бахача нахагахь хиннаб из болх. Дала цу аято яххача беса диканца бекхам болба царна. عباد الله، لولا البلاء, бала хинна бецаре, لما ميز بين المؤمن وغيره, иман долча сагаи кхыча сага юкъе къоастам белургбацар. Бала барзкъа хьакъоастало чӀоагӀа вар малагӀа ва? Бала барзкъа хьакъоастало иман чӀоагӀа хьанна да? عباد الله، لولا البلاء, бала хинна бецаре, لانقلبنا إلى دار الجزاء مفاليس. Нагахьа санна из бала хинна бецаре, адам муфлис волаш, муфлисаш болаш Далла духьал гӀоргбар уж, хьадаь хӀама доацаш дӀадаьнна. Да гӀийбат даьчоа хьай дика дӀаденна, вокхоа хьай дика дӀаденна, дикагӀа дӀацӀенбенна болаш хӀама доацаш Далла духьал гӀоргбар уж, амма бакъда бала ахаро нах кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Далла маьлаца духьал бугба уж, йоах. ТӀаккха йоккха сагото хиннай вай къаманга, гӀалгӀашка енар хиннай, нохчашка енар хиннай. Цу йоккха саготонах вай шаккха къам кӀалхардаьккхад Дала. Дала могаш-маьрша цӀенах техад. Къахетаме волча Дала ше вайга а, нохчашка а, бусалба нахага цӀаккха а из мо бала юха ма боалаболба Дала. فلنا في الأنبياء, пайхамарашкахь вайна, عليهم الصلاة والسلام، الأسوة, тӀатовжа моттиг я вайна пайхамарашкахь. وهم أشد الناس بلاء, пайхамараш, элчарчий бала дукхагӀа баьхкараш ба уж. Овлияаш дукхагӀа бала хиннараш ба, царгахь масал да вайна. ХӀана аьлча, Дала балангахь чӀоагӀа бараш пайхамараш ба шоана, тӀаккха царна тара бараш ба шоана, тӀаккха царна тара бараш ба шоана яхаш, Дала хьадисагахь вай пайхамарга хьахьехадайт из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: ما من مسلم, бусалба саг вац шоана, يصيبه أذى, шийга зе кхаьчача, من مرض, лазар дале а, فما سواه, из доацаш кхыдар дале а, моллагӀа зе кхаьчача бусалба сага, إلا حط الله به سيئاته, цун вонаш Дала тӀера Ӏодоахаш мара. Цунга лазар денна, во хӀама хьадоагӀаргда ма дац цунга, إلا حط الله به سيئاته, Дала цун вонаш тӀера Ӏодоахаш мара. Иззал Дала къахетам бу, мишта Ӏодоах из? كما تحط الشجرة ورقها, да гаьна тӀара йокъаелча, гӀаьнаш Ӏолегача гаьна ӀоцӀенлу-кх, из гӀаьнаш Ӏолегарах тара цу бала баро, цу лазаро, цу саготоно бусалба саг къинойх ӀоцӀенву хьона цо, йоах. عباد الله، تفكروا, уйла е Даьла хьукмангахь, цо ший белхаш хувцара хьукмангахь. МоллагӀа хало адамага ена яле, йоккха яле, зӀамига яле, шийца хотталуш яле, къаманца хотталуш яле, إنما فرجها, из сагото дӀаяха карадар, мича меттера да из? من هو على كل شيء قدير, Масса долча хӀаман низ кхоачаш вола АллахӀ, цунна бе да из дӀаяккха. Тахан вай дӀалаьца латта мохк а, из хьамукъабаккха а, вай бокъо тоае а, вайна юкъе моллагӀа этта долаш дола зулам, халахетар дӀадаккха а карадар малув? АллахӀ ва из. Амма бакъда вай фу де деза? Дала вайга къахетам бергболаш, فعلينا, вайна тӀехьа да-кх, أن نحسن الظن بالله, Даьлацара вай уйла-нигат тоаде деза вай. وأن لا نقنط من رحمة الله, Даьла къахетамах дог дила йиш яц вай. وأن نرضى بما قدر الله, Дала кхел яь латташ долча хӀаман, вайшта моллагӀа тӀакхаьчача хӀаманца Даьла кхелах раьза хила деза вай. وأن نتذكر مع نزول أي مصيبة, моллагӀа бала, сагото еча, цу тӀехьа Дала гучадоаккхар фуд? Дала вайна дуккха ниӀмат гучадоаккхилга, Дала ший къахетам вайна гучабоаккхилга, Дала йоккха йоаллулга ха деза из. وعلينا, вайна тӀехьа да-кх, вай цӀаькха вай де дезар фуд? الاعتراف بتقصيرنا وعيوبنا, вай еш йола кӀоадо, ламазгахь кӀоадо яле, вӀаший дукха дезаргахь кӀоадо яле, мархагахь кӀоадо яле, вай еш йола кӀоадо, дера укхаза кӀоадо еш ма да вай, укхаза гӀалат ма да вай, оала а оалаш, тоалуш хила деза вай. ومعاصينا, вай Ӏаьса хӀама. التوبة النصوح من جميع الذنوب, масса долча къинойх Даьлага хьасталуш тоба деш хила деза вай. والقيام بما أمرنا الله به من الصبر, Дала вайга амар даь хӀама лорадеш хила деза вай, хьадеш хила деза вай, фуд вайга Дала де яхар, сабаре хила деза вай. والتوكل على الله, Далла тӀехьа вай болх дӀабехкаш хила деза вай. Хьаеш йола Ӏамал Даьла раьза хургвола Ӏамал еш хила деза вай, Далла Ӏаьса хилара гаьна долаш хила деза вай. Цу хӀаманца иштта вай хилар, وبذلك تكون السعادتين في الدنيا والآخرة. Вай иштта Даьлага хьасталуш, Даьла кхелах раьза долаш, сабарца никъ беш вай дӀа мел долхача хана, Дала шин метте даькъала дергда вай, дунен чу даькъала дергда вай, къематдийнахьа даькъала дергда вай. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах, عز وجل: إن الله, лакха вола Даьла, مع الصابرين, сабар дечарца цхьана ва. Дала сабар де иман лолда вайна. Ибн Ӏауфа йоах: хало ер тхога, йоах, сабар де низ кхаьчар тха. ПаргӀато ер тхога, сабар де низ кхаьчацар тха, йоах. Тахан вай Дала зувш да шоана рузкъашца, паргӀатонашца. Хало енача хана сабар де аттагӀа да, йоах, паргӀато енача хана сабар дерал. Хало ена саг имангахь чӀоагӀа волаш, дингахь чӀоагӀа волаш, цу халонах аравоал шоана, амма бакъда паргӀато енар динах вехий волаш, иманах вехий волаш коравоал шоана, йоах. Дала лорадолда вай тахан вайшта енача паргӀатонна хам боабарах. Дала укхунна хам бе иман лолда вайна. Вайна мархий бутт гарга боагӀаш латт. Иштта вай хьоахадаьдар, мархий бутт гарга боагӀе, цӀаькха пӀаьраска доагӀа вайна. Вай къам а, нохчий а Сибрех бига ха хьоахаяьй вай. Дала из хӀама вайна, бусалба наха, кхы тӀа ма доаладолда из. Дала цига мел байнача наха ялсмаленца бекхам болба. Мархий бутт юха пӀаьраска дийнахьа, укх ШаӀбан беттах тӀехьара ди хургда вай, хьагучах 1 марта, шоатта ди хьалхара ди хургдолаш да вай. ХӀаьта пӀаьраска дийнахьа сарахьа хьадоагӀаргда вай, из дӀакхайкадергда вай, тарахьа вӀашагӀкхетаргда вай. Нагахьа санна бутт бӀаргабайна боацаш цхьа белгало хуле, тӀехьа доалаш ховргда ма дий вайна, ца хуле, цу бус тарахьа а даь, шоатта дийнахьа марха кхоабаргдолаш болх бергба вай 1 марта. 1 марта. Къахетаме волча АллахӀа ший духьа долда вай из. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال تعالى: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, вай пайхамара йоах: «إذا جاء رمضان», Рамазан бутт хьабеча, «فتحت أبواب الجنة», Дала ялсмален наӀараш хьайийл шоана, йоах. «فنبارك لكم شهرا كريما», Дала беркате болх болба вайна из, Дала цу беттах дӀакхедолда вай из Рамазан бутт. «يفتح الله تعالى فيه», Дала шийна чухьа хьайийлаш бола бутт ба из, «أبواب الجنة», ялсмален наӀараш. «بعظمتها وسعتها», Дала ший камаьршалонца, ший шортонца, Дала ший къахетам гучабаьккха, ший ялсмален наӀараш хьайийлаш бола бутт ба-кх из. «ويفتح فيه لعباده», Дала ший лаьшта хьаделаш бола бутт ба из, «من أبواب طاعاته», шийна мутӀахьа хулаш дола Ӏибадата наӀараш хьайийлаш бола, «وأنواع عبادته», Ӏибадат доакъош, кхыча хана чухь доаца таравихь, къиямул-лайл, марха кхабар. «ما يسهل الطريق إلى الجنة», ялсмаленга вай дугаш бола никъ вайна атта беш бола бутт ба из. «ومن العبادات التي», цу Ӏибадатех да-кх, «التي تفتح لصاحبها», из Ӏибадат хьадича Дала хьайийлаш, «أبواب الجنات», ялсмален наӀараш хьайийлаш дола Ӏибадат малагӀа да? «الصيام», марха да-кх. قال النبي, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ومن كان من أهل الصيام», марха кхоабаш болча нахах хинна саг, цу ахӀлах хинна саг, «دعي», кхайкаргва цунга. Мичара кхайкаргва? «من باب الريان» яхаш, ялсмален яхаш наӀар я Райян яхаш. Цу наӀарагара кхайкарал доагӀаргда цунга. وقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: «إن في الجنة», ялсмаленгахь, «بابا», наӀар я шоана, «يقال له الريان», Райян оалаш шийх. «يدخل منه الصائمون», марха кхоабаш бола нах чугӀоргба цу чу, «يوم القيامة», къематдийнахь. Марха кхаьба нах, мархий бетта чухь кхыдола мархаш кхабар иззал деза долга хьахайт цу хьадисо. «لا يدخل منه أحد», цаӀ чугӀоргвац хьона, «غيرهم», уж боацар, марха кхаьбар мара цу наӀарах чугӀоргвац хьона. «يقال», аргда: «أين الصائمون», марха кхаьбараш мичаб аьнна. «فيقومون», хьагӀовттаргба уж, «لا يدخل منهم أحد غيرهم», уж боацаш кхывар цу наӀарах чугӀоргвац. «فإذا دخلوا», уж чубахача, «أغلق», дӀакъовларгья из наӀар. «ولم يدخل منه أحد», кхы саг чугӀоргвац хьона цу наӀарах, аьнна доагӀа. «فإن الصيام», марха кхабар, «عظيم الحسنات», доккха дикаш да уж. «ويمحو الله به السيئات», Дала цу мархаца дуккха во дӀадоаккхаш дола дикаш да уж. «فإن الصيام», марха, из марха кхабар, цунгахь Элчано фу йоах, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان», мархий бутт кхаьба саг, «إيمانا واحتسابا», иман чухь волаш, Дала шийна лургбола маьл йоал, из кхетаеш волаш, цу мархий дозал кхетадеш волаш цо из кхоабе, «غفر له», гешт дергда цунна, «ما تقدم من ذنبه», цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах. «ويجمع الصائم», мархано гулду, «مغفرة إلى مغفرة», гешт дара тӀехьа цӀех гешт дар Даьлагара дахьаш, иштта хьона дика хӀама тӀадахьаш дола хӀама да марха. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, цӀаькханахьа а: «من قام رمضان», мархий бетта Ӏибадата лаьтта саг, ламаза лаьтта саг, «إيمانا واحتسابا», Дала шийна дергдола дика кхетадеш волаш, иман чухь волаш, «غفر له ما تقدم من ذنبه», хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах, бийсан ура лаьттача хулар из да цунна. «فيكون من الفائزين بجنات النعيم», Дала шийна чухь ниӀматаш денна ялсмаленца даькъала хул из. Иштта йоккха йола беркате ниӀ я-кх марха кхоабача наха Дала къематдийнахьа еларгьяр. Амма бакъда Элчано цӀаькха йоах, صلى الله عليه وسلم: «فمن كان من أهل الصلاة», ламаза ахӀлах хинна саг, ламаз деш хинна нах, «دعي», цунга кхайкаргва хьона, «من باب الصلاة», ламаза наӀарах чувола аьнна. Цу ялсмален ламаза наӀар аьнна, наӀар ягӀаргья цунна, цу наӀарах кхайкаргба ламаза лаьттача нахага. ЦӀаькханахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «ومن كان من أهل الصدقة», сагӀа луча нахах хинна саг, «دعي», цунга кхайкаргва, «من باب الصدقة», сагӀа лу наӀар яхаш наӀар ягӀаргья ялсмален, цу наӀарах кхайкаргва цунна, йоах. Мархий бетта чухь тарахьа латт вай, Мархий бетта чу сагӀан чухь да вай. Цудухьа Дала ший къахетамца уж наӀараш хьайийллаш йола ха я вайна из. ولا تغفلوا, гӀапал ма хила, йоах вайга, يا عباد الله, хӀай Даьла хьоахавераш. عن ذكر الله, Даьла хьоахаверах гӀапал ма хила, хӀай Даьла лаьш. ХӀу ва из Даьла хьоахавар? لكم, шоана, من النار جنة, жожагӀатенах шо кӀалхардоаккхаш дола хӀама да шоана из Даьла хьоахавар. وباب, ниӀ я шоана из, من أبواب الجنة, ялсмалера наӀарах ниӀ я шоана, ذكر الله, Даьла хьоахавар, яхаш, иштта хьехаду вайна. أيها الصائمون، إن أوسط أبواب الجنة, ялсмала наӀараш я-кх вай белгалъераш. Цу наӀарашта юкъе шортагӀа йола, йоккхагӀа йола цхьа ниӀ хьоахаергья вай. ليس عنكم ببعيد, вайна гаьна яц из ниӀ. Вайна юххе йола ниӀ я из. Амма бакъда шортагӀа я из, йоккхагӀа я из ниӀ. МалагӀа я из ниӀ? بل هو منكم جد قريب, геттара вайна гарга я из ниӀ. Юххе я вайна из ниӀ. МалагӀа я из? إنه بر الوالدين, даьца-наьнаца дика хилар да из. Даьца-наьнаца дика хилар ялсмала хьона ниӀ хьайийллаш моттиг я из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الوالد, да-нана, أوسط أبواب الجنة, ялсмален ягӀаш йолча наӀарах йоккхагӀа йола, шортагӀа йола ниӀ я шоана из, йоах пайхамаро. فإن شئت, хьайна лой, فأضع ذلك الباب, из ниӀ йоае йиш йолаш ва хьо, أو احفظه, е из лорае, цу наӀарах чуваха йиш йолаш ва хьо. من كان منكم له والدان, ший да-нана долаш вола саг, е цу шиннех цаӀ долаш вола саг, فليغتنم الفرصة ببرهما, аьттув ба цунна, царца дика хинна е цхьаннеца дика хинна, из ялсмален ниӀ шийна хьаелийта. ومن توفي والداه, да-нана дӀакхалхад, масала, да-нана дац, أو أحدهما, цу шиннех цаӀ дӀакхалхав, فليكن ذلك الولد الصالح الذي يدعو لهما ويتصدق عنهما ويصل الرحم التي لا توصل إلا بهما. Цу дезалхочо фу долда? Цо цӀена Ӏамал еш волча дезалхочо ший даьна-нанна дуӀа долда цо. Цу ший даьна-нанна тӀера сагӀа лолда цо. Цу дас-нанас лелаяь хинна йолаш йола гаргало хотта-хотташ лелайойла цо. ويزور أهل ودهما, цу ший даьна-нанна дукха безача наха зерате гӀовла из. فكل ذلك مما يفتح له بابا إلى الجنة. Уж хӀамаш цо леладой, из да-нана дӀакхалха дале а, Дала ялсмален ниӀ хьаеллачарех вергва из. Амма бакъда цӀаьхха цхьа саг ва хьоахавеш. وإن المرأة التي, из кхалсаг, تحرص على طاعة ربها, ший Далла мутӀахьа йолаш, ший ламаз долаш, марха долаш, وتكون نعم الشريكة في الحياة لزوجها, ше дунен чу мел яхача хана ший цӀен-даьна уллув латташ дика новкъост йолаш, ший цӀен-даьна мутӀахьа йолаш йола кхалсаг, وتربية أولاده, ший дезал хьакхебеш йолаш, дика дезал кхебеш йолаш, يقال لها, цу кхалсага фу аргда? يوم القيامة, къематдийнахьа: ادخلي الجنة, ялсмале дӀачугӀо, аргда цу кхалсага, من أي أبواب الجنة شئت, хьайна лайна йолаш йола моллагӀа ялсмален чу ягӀаш йола ниӀ хьаийла, дӀачугӀо, аьнна, Дала амар дергда цунга, йоах. Иззал еза лоархӀ ший цӀен-даьна мутӀахьа йолаш йола кхалсаг. Къахетаме волча АллахӀа ше хьабоагӀаш болча мархий бетта чу уж дика хӀамаш хьадеш, уж ялсмален наӀараш хьаела Дала иман, товфикъ лолда вайна, Дала Рамазан беттах дӀакхедолда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.